Gloria aleluya. Bon dia bon dia mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente aki. Alaba sea su santo nomber aleluya. Santo santo santo. Santo santo santo. Santo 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 aleluya. Santo, santo, santo Señor. Oh mi Dios. Danki mi Señor. Danki mi Señor en mente ki Señor oh Dios. Danki Señor oh Dios. Aleluya. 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 Danki mi Dios. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Alabanza na Santo Dios, aleluya. Santo, santo, santo. Bo poder maravilloso den mente ki Señor. Oh Dios, aleluya, Dios di gloria. Santo di alabasete. Santo Spirito. Santo di alabasete. Danki, Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Danki pa e mente ki Señor oh Dios ku mi ta bin dilanti bo Señor. Gloria na bo nombre mi Dios. Santo ria la alaba santa. Gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios den e mente aki. Tata Santo, nos yama bo danki pa e mente aki. E djaweps dje sinku di augustus 2024, Tata. Tata, danki pa e mente aki, Señor, danki pa bida. Danki ku por nos por a drumi i lanta sano i salvo i den bo man, Señor. Danki pa bo Spiritu Santo ku a guia nos den tur momento, Señor, ku ta huntu ku nos. Danki, o mi Dios, pa e poder di abo, Tata. Bendishoná bo ta, Dios, bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Danki pa nos yunan, danki pa nos nietunan, danki pa nos tur tur nos rumannan, Tata, den e dia di awe, e djaweps aki, Señor. E djaweps aki ta un djaweps glorioso, Señor. E djaweps aki ta un dia, Señor, o Dios, di manera bo bai tur e dianan aki nos dilanti, asina tambe nos ta entregá e dia aki, a dia aki kompleto na abo. E dia aki ku lo ta un dia bendishoná. E dia aki ta un dia, Señor, o Dios, ku bo gloria lo manifestá den nos kas. E pas di bo lo reina den nos kas. E pas di bo lo reina den nos bida, den bida di nos yunan. E pas di bo lo reina den bida di nos tur nos bo kreashon kompleto. Tata nos yama bo danki Señor o Dios pa bo palabra ku a bira bèrdat den nos bida. Pa bo palabra ku nos a bota komo prioridat den nos bida. Danki Señor o Dios pa tur colega di nos, nos trabounan. Danki o Dios pa tur tur hende ku nos conoce nos ser kerinan Señor. Danki o Dios pa ne momento ki Señor nos por bin dilanti bo. Dilanti bo y pidi bo danki pa bida pa tur cos Señor. Pasobra bo ta Dios Alfa y Omega. Bo ta Dios Todopoderoso. Bo ta Dios ku tin riba bo. Tata den mente ki Señor o Dios kada un direccion ku nos kue Señor o Dios aba bai prome ku nos aba bai prome ku nos prepara e kaminda Señor o Dios e kaminda glorioso e kaminda ka bo kaminda bo Spiritu Santo ta manifesta kaminda e hendenan por mira bo gloria riba nos bida kaminda nan por mira Señor o Dios e Jesus ku ta biba den nos o Dios danki Señor danki o Dios pa frutanan den nos bida di aba Señor. Danki, o Dios, ku abo a siña nos ki nos tin ku hasi den tur kos, Señor. Danki, Señor, o Dios, ku bo hasi nos humilde, pa kibra nos chikí chikí, Señor, o Dios, pa nos por lanta nobo den bo, Señor. Danki, o Dios, p'e Dios ku bo ta un Dios todopoderoso. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, pa kada un ku a risibí bo Spiritu Santu, ku ta ser, ku ta ser ministrá dor di ami den nan kas, Señor, o Dios. Pasobra bo ta ami kinan na manera un kanal. Manera un tunnel, Señor. Manera un kanal, Señor. Un vessel di bo, instrument di bo mi ta awor aki, Señor. Pa dor di ami, Señor, oh Dios, bo ministrá na bo pueblo. Ministrá na tur esunnan, Señor, oh Dios, ku tin mester di abo, Señor. Esunnan ku sa kon yega na bo, Señor, oh Dios. Danki pa e momento aki, Señor, ku mi ta pará akinan komo instrumento, Señor, anto bo ta toka na nan, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Dios, den meinta aki, Señor. Bendishoná bo ta kada un, Señor, oh Dios, kada un ku asina mes disponibel pa tende bo papia, Señor, oh Dios, oh Dios, nan lo ta bendishoná. Danki, oh Dios, pa tur kos ku nan lo, nan lo pasa den nan bida den dia awe, Señor. Pasobra abo ta e Dios, abo ta e Dios, Alfa i Omega. Abo ta e Dios ku a kria shelu i tera. Abo ta e Dios ku nan a kispe pasobra nan mes Nos mes, nos mes, e bataya ta fuerte, Señor. Ta p'esei manera bo bisa den bo palabra, Señor, o Dios, bini bosan tur ku ta kargá serka mi, i awe nos ta bini serka bo, Señor. Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Zenaida. Zenaida, den e momento aki, Señor, o Dios, mi ta hasi un, un orashon pa Zenaida i Zenaida su kas. Den e nomber di Hesus, Zenaida, awe ta un dia ku bo, ku bo lo risibí kosnan poderoso di Dios. Dor ku, dor ku bo hasi bo mes disponibel den mente ki pa e Palabra di Dios ku ser papiá dor di ami yega te den bo kas. O Dios, o Zenaida lo bo ta bendishoná. Dios lo hasi un kos nobo den bo bida awe. Awe Spiritu di Dios a tuma kontrol kompleto den bo kas manera tur e dianan aki ku bo a fòlg e or, fòlg Dios papia dor di ami na abo. Tata, den nomber di Yeshua, Señor, laga Zenaida su yunan ta bendishoná. Laga kaminda tin ku bai awe, kaminda tin ku bai tra, òf unda tin ku bai, Señor, e e lo yega ora e ta un bendishon den bida di tur esunnan. Tata, den e nomber di Kristu Hesus, laga tur su ser kerinan ta bendishoná, tur su ruman ta bendishoná. E lo risibí kosnan nobo di abo Den su bida awe, kada un palabra ku e papia ku un hende, lo nan lo risibí bendishon ku ta sali for di dje den e nòmber di Yeshua. Zenaida, awe bo tin un dia bendishoná den e nòmber di Hesus. Den e momento ku Señor o Dios mi ta trese Mariana Pris dilanti bo trono di grasia. Mariana, awe Dios ke bisa bo, e palabra ku Dios tin pa bo ta pará den buki Den buki Salmo shete un, di versíkulo uno te ocho, esaki ta pa bo tambe, Zenaida, pa tur e yunan, tur e rumannan tur ku ta vòlg mi, esaki ta e palabra ku Dios ta papia ku tur awe. Salmo shete un, di unu, versíkulo uno te ocho, anto Dios ta, e palabra ta bisa. Den bo, o Señor, mi ta tuma mi refugio. No laga mi wòrdu brongosá nunka. Libra mi den bo hustisia i reskatá mi. Inkliná bo orea na mi, salba mi. Sea abo un baranka di refugio pa mi, kaminda mi por bin tur ora. I bo a duna òrdu. Pa salba mi, pasobra bo ta mi baranka i mi fòrti. Reskatá mi, o mi Dios, for di man di e malbado, for di gara di e hasidó di maldat i e hende kruel. Pasobra bo ta mi speransa, o Señor Dios, bo ta mi konfiansa for di for di hubentut. Dor di bo mi a wòrdu sostené for di mi nasementu. Abo Ta esun ku a saka mi for di barika di mi mama, pa semper lo mi alabá bo. Pa hopi hende mi mira, pa hopi hende mi a bira un maravia, pasobra bo ta mi refugio fuerte. Henter dia mi boka ta yen di bo alabansa i bo gloria. O Dios, ki bon ta! Mariana, Zenaida, awe Dios ke bisa bosan, E ta bosan forti. Tur oyente, gloria na Dios. Tur bergwensa di bo hubentut, awe Dios ta bolbe bisa bo, meskos ku anteayera. Tur bergwensa di bo hubentut a keda awe dilanti e trono di Dios. Gloria na Dios. Mariana awe Dios ke bisa bo kon estima bo. Laga mi Mariana awe mi ta haci un oracion pa bo Mariana. Tata Santo mi ta trece bo Mariana dilanti bo trono di gracia den mente aki. E por ta den ki situashon ku e ta, o Dios. E por ta unda ku e ta, Señor. Danki ku e tambe a bin komo oyente di tur e maintanan shetor ku mi ta hasi orashon. Mariana tambe a bini awe. O Dios, pa bo gloria i bo pas manifestá den su kas. Pa tur kaminda ke yega, o Dios, kende Mariana ku nan konosé mas e Mariana nobo, e Mariana ku a risibí abo den su bida, e Mariana ku kos nobo ta kuminsá sosodé den su bida. Tata, laga e ta un bendishon pa kada un hende ku bin serka dje. Laga e ta un bendishon pa su yunan. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, den mainta ki mi ta lanta grandi kontra e pers, kontra tur kos ku ta bin den direkshon di Mariana. Ku e outoridat di Kristu Hesus nan lo bai di kaminda nan a bini pa Siona Mariana su bida lo bira un bida na pas ku yen bendishon di bo. Tata, laga Yehova Shalom manifestá den su bida. Laga tur kos bon bin den su bida. Laga kaminda su pianan ta hib'é ta kaminda e por ensalsá bo nòmber. Laga Mariana ta un Mariana manera e ke ta, Señor. Tur bataya ku ta bin den su bida, laga e sa konta di dje. Ta abo di bo nan ta, Señor. Tata, den e nomber di Yeshua. Mariana, awe lo bo tin un dia bendishoná. I e pas di Señor lo manifestá den bo kas. I bo dia lo ta glorioso, pasobra Dios a bai promé ku bo kaba den e dia djawe. Dios a ministrá den bo mainta aki, Mariana, pa bo tin un dia bendishoná. Pasobra no lubidá, Dios ta e komienso i e final. Anto ora bo abri bo dia ku Dios, nada nada no por drenta den dje, pasobra e ta ser'é atardi tambe. Bendishoná bo ta awe, Mariana, den e nòmber di Hesus. Tata Santu, nos yama bo danki. Nos yama bo danki, o Dios, pa Wendel tambe, Señor. O Wendel, awe bo ta risibí Señor den bo kas. Awe pas di Señor ta den bo kas. Awe Jehovah Shalom ta den bo kas. O Dios, ki dushi ta, Señor, den mainta ki nos ta lanta resa pa nos yunan, resa pa nos ser kerinan. Tata, den momento ki kada un ser keri di nos ku ta malu den hospital, ku unda ke ta riba kama, Señor, o Dios, awe e lo risibí su sanashon dor di e yaganan di Hesus i e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario. Mi ta deklará sanashon den bida di kada un ser kerí, di kada un di nos ku ta den oyente awor aki. Kada un di nos ku ta huntu ku nos aki den e nòmber di Yeshua Mashiach. Sanashon lo bin den nan direkshon. I e pas di bo den nan bida, Señor. Tata, mi ta yama bo danki pa nos yunan. Danki pa nos tur su yunan den mainta aki. E mente ki, Señor, o Dios, e mente ki tu mente ku nos a bini den bo presensia. Anto den bo presensia kos bon sa ta sosodé. Den bo presensia bo gloria ta manifestá. Den bo presensia, o Dios, nada nada ku ta di hende no por bini, kosnan spiritual so. Nos yama bo danki, o Dios, pa kada un ku a risibí, ku a habri, ku a habri nan nan mecha i a risibí e orashonnan ku ta ser hasí dor di ami den nan kas. Den e nomber di Yeshua. Danki mi Dios. Danki pa e momento ki Señor oh Dios, bo palabra ta pi prioridad den nos bida. Bo palabra ta kos ta kos nobo den nos bida. Kada un kos ku bin sosode den e dia awe Señor den e nomber di Jesus nos tin loga pa nan den nos bida. Tata den e momento ki Señor mi trese Katiana Winston dilanti bo trono. Katiana bo kas ta bendiciona. Fe na momento, Señor, oh Dios, ku bo risibí Katiana ku bo habri bo porta pa e orashon ki drenta den bo kas, lo bo risibí kosnan bon so di Dios. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach mi ta yama bo danki. Mi ta yama bo danki, oh Dios, ku Katiana a risibí e pas den su kas. Ku Katiana a yega e momento ki, Señor, oh Dios, ku abo palabra lo ta prioridat den su bida. Pa kada un kos ku bini riba dje den e dia dje awe, Señor, oh Dios. Pa revelá bo mes kaba den su bida, Señor. Pasobra el a risibí e orashon, el a lanta mente, el a bin den bo presensia den mente aki. Algu bon lo sosodé den e dia aki, Señor. Tata, pasobra bo ta e komienso i final. Nada no por drenta meimei di e dia di awe den Katiana su bida. Danki pa su yunan. Danki pa su yunan, Señor, o Dios, ku na e momento aki, Señor, o Dios, su yunan tambe lo risibí bendishon. Su yunan lo risibí forsa di abo, Señor, o Dios. Danki pa su mama. Danki pa tur su rumannan. Danki pa kada un tristesa ku a bin, Señor, abo a trese pas den nan kas, den nan kurason, Señor, o Dios. Danki pa kada un momento, Señor, o Dios, ku nan a sinti ku nan no por mas, Señor, bo a tene nan man. Bo a tene nan man laga nan sinti e pas di abo, Yehova Dios. Danki pa e poder di abo, Señor, den kada un di mi rumannan, kada un di mi oyentenan, Señor, o Dios, ku a risibí e kos bon di bo awe den mente aki, pa nan tin nan dia bendishoná. Danki, o Dios, ku ta abo a bai nos tur su dilanti, Señor, pa bai nos tur su dilanti i e pas a drenta, Señor, o Dios, e pas a drenta den nos kas, Señor. Tur tristesa, tur problema, tur kos tin ku bai pasobra awe nos tur a risibí Hesus den nos kas. Anto kaminda Hesus a yega, un pas i un trankilidat a bini. Nada, nada ku no ta di bo, Señor, no por keda, Señor, o Dios. Mi ta yama bo danki, Señor, o Dios, pa bo orashonnan poderoso ku ta ser hasí, Señor. Na e momento aki, Señor, o Dios, na nos tur su ser kerinan, kada un ser kerí ku ta malu den hospital, ku ta malu riba kama, ku no por bai traha, ku ta na kas, den e nomber di Hesus. Dor di su, dor di Hesus su yaganan sanashon a bini den nos bida. Dor e sanger ku a ser deramá na ser di Kalvario, sanashon a bini den tur su bida. Risibí e sanashon di Dios awe den den nòmber di Hesus. Aleluya! Oh, gloria, gloria, gloria na Dios ki bendishoná ta den mainta aki ku nos tur ta huntu. Nos tur ta den un akuerdo, nos tur ta den un akuerdo, den huntu den un orashon, un poder ta manifestá. E poder di Dios ku ta manifestá huntu ta glorioso. Nada, nada no por para kontra dje. Tur petishon lo ser kontestá. Beibel ta bisa, Orashon di e hustu lo ser kontestá. O Dios! Ki bon bo ta pa Delft kompleto. Delft kompleto nos tur ta uní den orashon. Ki dushi ta, Señor, o Dios, bo a tende nos palabranan papiá, Señor. Na e momento ki o Tata laga nos mi tende nos yunan, anke nos yunan ta drumí, tene nan, puta man riba nan. Bo ta man riba nan pa nan risibí e ministerio ku ta sali for di ami, for bin for djariba dor di ami, dor di e medio, dor di abo abo den bo kas. E pas lo reina. E tempu ku bo ta dediká pa tende palabra di Dios. Beibel ta bisa fe ta bin dor di tende palabra. Na e momento aki bo ta enkurashá bo mes fe. Bo ta perseverando den e spiritu di fe pa bo yega na lokual ku Dios tin pa bo. Den e nomber di Hesus mi ta yama Dios danki. Danki pa e poder. Danki, o mi Dios, pa bon ku bo ta. Danki pa grandi ku bo ta ku nos por a bin dilanti bo awe. E mainta aki ta un mainta glorioso. Tata pa danki pa tur e dianan ku mi ta shetor, tur e dianan hende ta keda bin, tur esunnan ku ta bini, Señor. Tur a risibí nan orashon ku a yama i a bisa ku nan a risibí e gloria, ku nan a mira e milagernan. Den e nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Mi ta yama bo danki, o Dios, pa tur lokual di abo ku lo bai sosodé den tur mi rumannan lo ta glorioso. Tur lokual ku sosodé den dia awe lo ta glorioso den bida di nan yunan, den bida di nan rumannan, den bida di nan mama. Tata, den e nòmber di Hesus. Bendishon lo kuminsá flow. E awa di riu di bida lo kuminsá kuri, kuri yega kaminda ta seku, kaminda ta seku manera desierto, einan matanan lo na lansa. Asina nos bida lo, nos bida lo bira ora ku nos risibí e palabra, e palabra di Dios. Oh Tata, den e nòmber di Hesus, nos ta yama Bo danki den e mainta aki. Danki, oh Dios, ku nos por a risibí lokualnan ku Bo tin pa nos. Danki pa e palabra ku ser ministrá den nos bida, den bida di nos yunan, den bida di nos ser kerinan tur. Danki Tata ku aba derama bo sanger i bo derama bo sanger ku bo spiritu meimei di tur kos ku ta stroba nos, meimei di tur tristesa, tur preokupashon, tur pensamentu malu, tur hende ku a lanta kalke pensamentu, kalke palabra, kalke kos robes ku a bini riba tur mi rumannan, tur mi orientenan, den e nomber di Hesus nan lo bai di kaminda nan a bin. Tur hende ku ta kontra, tur hende ku a papia malu, tur hende ku a pensa malu di nos ku ta den un akuerdo ora ki den orashon, den e nòmber di Hesus, Dios no aseptá esei. Dios ta Dios ta lanta kontra nan pasobra nos ta un kreashon huntu den mente ki ku a bin Huntu den e presensa di Dios. Anto orashon di e hustu di bo di bo kurason lo ser kontestá. Pasobra ta palabra di nos mente bin nos boka. Ta p'esei Dios ta buta ami kinan pa ta un guia, pa papia tur di ami na su pueblo, pa nos tur por bai huntu den su presensa. Tata, nos ta yama bo danki, o Dios. Bo ta mi Dios, bendishoná bo ta mi Señor. Tata un amo glorioso bo ta Señor, no tin manera bo mi Señor. Oh Dios, gloria na bo nomber mi Señor. Tata Santu, bendishoná bo ta Señor. Bendishoná bo ta oh Dios. Oh Rabba Santo Robo Soti Alaba. Gloria na Dios. Oh Tata. Oh Rabba Seti Alaba Sonturo. Oh mi Dios, danki mi Señor. Danki mi Señor, aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Gloria na Dios, mi Señor, aleluya. Alabanza na bo nombre, mi Señor. Sí, mi Señor. Tata, danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Laga, laga nos mantene un adoracion. Ke drenta bo portanan ku gradisimentu. Aleluya. Laga, laga I e plenchi di bo palasio ku Danki, mi alabansa. Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, mi Dios. Danki, mi Dios. Pa Aleluya. permití nos drenta. Sí, Señor, awe nos ta drenta den su Ku presencia. gradisimentu. Pa drenta Aleluya. den bo palasio ku alabansa. Danki, Pa Señor. rekonosé ku bo ta Dios. Bo ta Dios. Te so por hasi otro kos. Nos mes no por hasi nada. Mira kon nos mes. Unda liba nos, Rodney Gabriel. Dios bendiciona bo, Rodney. Rodney, Dios bendiciona bo. Sharo, Rodney, den mainta aki. Danki, Señor, oh Dios, pa Rodney su bida. Danki pa Rodney su bida, Señor, oh Dios, pa el a ricibi bo pas y trankilidad den e dia di awe. E kaminda ke tin ku gana awe, Señor, pa bai promé kuné, Señor. Bendiciona ta Rodney, su kas, su yunan, su kasá, su trabou, tur kaminda ke tin ku bai, Señor. Pasobra mi fe den e momento en ke el a bini den bo presensia, bo ta Alfa y Omega, Dios, e komienso y final. Nada, nada no por drenta den su dia awe ku bo bin strob'é. Lo bo bai su dilanti, Señor, no ta prepará e kaminda p'e. Rodney, bo kas y bo yunan, bo lo bo ta bendishoná awe, den e nòmber di Yeshua. Aleluya! I pa kanta. Aleluya! Gloria na Dios! Yes. I mi ta stima bo. Aleluya. Alaba y Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Qué buen Dios está, ¿no? Marisa, hoy, Marisa. Aleluya, Marisa. Dina, Dios bendicionamos ricamente de mente aquí. Tata Santo, mi te llamo que se Marisa delante de tu trono. Marisa, bendicionamos ta, bocasta bendicionamos. Recibe paz de Dios den bo cas. Recibe paz de Dios den bo cas, Marisa. Awe Dios haci algo nobo pa bo. Bo sa caba cuanto cos Dios a mustra bo caba di dje. Mi jama Dios danki pa bo para pa Dios y pa mustr'e con bo stim'e. Awe lo bo tin dia bendiciona, Marisa. Mama Dina, Dios bendiciona bo, aleluya. Delft on the move, awe ta Delft, Delft. Spiritu ku ta manifesta den Delft aki, den e nomber di Yeshua. Jaisa, Dios bendiciona bo, Jaisa. Awe ta Delft on the move. Jaisa, bo ta bendiciona. Den mente ki tata mi ta yama bo danki. Mi ta bo danki, o Dios, pa Jaisa i su kas, i su yunan, su yunan, su subrinanan, su ruman, tur hende ku ta einan awor ki, Tata. Tata, laga e pas di bo reina den su kas. Laga Jaisa su kurason ta kurason manera e tin un kurason tremendo, i Tata, kambia su kurason asina mas moli, pa bo Spiritu Santu bo bebe den. Laga pa kada un kos ke papia den su kas awe, ku su, ku tur hende ku den su kas, o Dios, ta bendishoná. Laga e Spiritu di bo Señor tuma control den Jaisa su casa awe, oh Dios, pa tin un paz tremendo, pa tur hende ey den ser guiá dor e Spiritu Santu, pa tur esunnan cu ta drumí, oh Dios, abo papia den nan spiritu pa no ora nan lanta ta cos nobo tin. Den e nomber di Jesus nos yama bo danki awe, Señor, oh Dios, pa Jaisa su cas tambe lo ta bendiciona. Awe Delft ta on the road, Delft ta completo, oh gloria na Dios, mi rumannan. Laga nos ta huntu den un akuerdo pa e kos grandi di Dios sosodé, pa e kos tremendo ku Dios ta hasiendo sosodé, den e nòmber di Hesus. Mi rumannan, Dios ta tremendo. Aleluya. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Risibí, risibí tur lokual ku Dios tin pa bo be. Risibí tur lokual ku Dios tin pa bo be. Gloria na Dios. Danki, Señor. Oh, Tata Santu, bo tin poder. Danki, Señor, pa nos tur, pa kada un orashon ku nos tende, kada un adorashon ku ser kantá den nos kas den mente aki. Lo yega manon, lo dushi dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Paso, oh, gloria na Dios! Aleluya, aleluya. Sí, Señor, kada un orashon. Nos ke duna bo tur gloria, Señor. Nos ta santifiká bo nòmber, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. Danki, mi Señor. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Pa duna bo gloria. Santifica bo nomber. Aleluya. Gloria na Dios, gloria na Dios. E ta nos Dios. O ta nos Dios, ki bendiciona ta. Ora bo lanta mainta siniki no, den e presencia di Dios. Ki bendiciona ta den mainta siniki con bon Dios ta. Un beki, un beki ochor mi casá ta bin neem over. Anto sigui den oracion. Tremendo! Awe ta un djaweps cu awe ami ta cuminsa fecha tor te ocho or, anto si mi casa ta bin di ocho or bai. Esta bo bendiciona ta. Danki pa tur e siman ki tur e dianan ki cu nos ta sini ki fe trempan pasobra Dios ta tremendo. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Señor. Habri bo kurason no. Habri bo kurason pa e kantikanan aki ministrá den bo kas. Di tur manera ku e palabra di Dios ser kantá òf toká òf papiá, ta Dios ta papia pasobra su palabra ta fe ta bin dor di tende su palabra. Aleluya! Aleluya! Aleluya Zenaida Dios bendiciona bo bo ta bendiciona Zenaida Aleluya Dame haci un oracion pa Techi pa Techi cu Sha cu Titi cu Shahaira Aleluya cu Melvin tambe bo rumannan tur Tata Santo mi ta yama bo danki pa ne momento aki Señor o Dios mi ta trece tur e ruman di Zenaida bo dilanti Señor o Dios. Nan por ta den ki situacion cu nan ta, Señor, pa nan ricibi locual cu Bo tin pa nan, pa nan ricibi e pas dor di Zenaida ta den Bo presencia, y den Bo presencia, Señor, oh Dios, ta pa nos so, ta pa rond di nos, nos yiunan, nos ruman, nos mama, nos ser kerinan tur lo ricibi locual cu nos ta ricibi cerca Dios. Tata, mi stima Bo danki, Señor, pa awe tur e ruman di Zenaida lo tin un dia bendiciona, den e nomber di Jesus. Haleluya! Gloria na Dios! Den bo presencia. Aleluya. Gloria na Dios. Aki nan mi ke ta den bo presencia. Sí, Señor. Aleluya. Aki nan mi ke ta Den bo presencia. Nos ta humilla nos mes. Aleluya. Gloria na Dios. Santo Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Ki bon Dios ta, no? Oh Tata, aki nan nos keda den bo presencia. Aleluya. Tremendo Dios ta. Dushi ta pa ta den bo presencia, mi Rey. Aleluya. Santo Dios. Danki, mi Señor. Oh, Gilbert Cecilia, Chiki. Gilbert, gloria na Dios, Chiki. Bo no ta chiki mas, bo ta Gilbert Cecilia. Dios ta cambia tur cos, transformacion completo di Dios, den e nomber di Jesus. Gilbert, bo ta bendiciona. Tata Santu, mi ta trese Gilbert dilanti bo trono na e momento mainta aki, Señor. Tata, danki, Señor, pa su yunan, su ser kerinan, su kasá, su kas kompleto, Señor. Na e mainta aki, Señor, oh Dios, e palabra ku ta ser ministrá dor di ami den kas di Gilbert, Señor, oh Dios, lo ta bendishoná. E pas, e Jehová Shalom lo reina den su kas. Tur kos, Señor, oh Dios, di abo lo reina den su bida. Su dia lo ta bendishoná, Señor. Pasobra fe na e momento aki ku el a bini den bo presensia, Señor, oh Dios, abo ta Alfa i Omega, Dios. Tur lokual ku tin ku sosodé awe, nada, nada no por drenta den su, den su direkshon, pasobra, Señor, bo ta e komienso ku final, su fin, i final. I fe ora ku el a bini den bo presensia den e momento aki, su kas i su kaminda djawe lo ta bendishoná manera semper. Tata, danki pa e kurason manera bo a bisa den buki Ezekiel 36, 26. E kurason ku bo kambia di dje kabira e kurason ku aba di bebe den e Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa tur lokual ku bo hasi den Gilbert su bida. Danki pa tur su rumannan. Danki pa tur su rumannan, tur su tantenan, tur su tur ku ta na Groningen. E grupo di Groningen, Adamus ku Cecilia kompleto. Adamus ku Cecilia kompleto. Nos bon bisiñanan di Jaro, den e nòmber di Hesus, awe algu nobo lo kuminsá ministrá den e famia kompleto. Aleluya! Tata Santu yama bo danki. Danki pa e bida di Gilbert, Señor nos Dios, i el ta un dia bendishoná. Gilbert, bo tin un dia bendishoná awe. Gloria na Dios! Zaira Fuhrman, bendishoná bo tambe ta. Den e nòmber di Yeshua. Awe lo bo risibí kos tremendo di Dios den bo bida. Awe Dios lo hasi algu tremendo den bo bida. Awe lo bo risibí e lokualnan ku bo sa kaba ku Dios, ku bo a spera riba Dios. Awe lo bin den bo bida pasobra e e manera ku Dios ta ministrá dor di su vèsel, dor di e kanal awe den bo kas, e pas ta e kaba ku ta e shalom. Anto e kos grandinan ku Dios tin ku hasi, ora ta pasa den e momento di Señor, pero. E ta Alfa i Omega. Fero ba habri mainta sin ki den su presensia, Rutmila? Nada, nada no por drenta meimei di Dios, abo ku Dios. Pasobra e ta e komienso i e final. E mainta ba bria den su presensia i el a bai bo dilanti kaba. Aleluya! Gloria na Dios, Gilbert. Rutmila bo ta bendishoná den e dia djawe. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Tremendo. Aleluya. Gloria a Dios. Santo Dios. Y Señor. Asina. Ira baba sonto ria baba siete. Aleluya. Sí, Señor. Dios ta bendiciona. Dios ta bendiciona. Aleluya. Gloria a Dios. Oh Santo Dios. Aleluya. Día la alaba santa, alaba gloria a Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. Aki rato, ocho or net net, ta mi casá ta bin candela. Mi casá mes ta bin un beki ocho or candela. Ama sali sende. Mi tin awo ki nos tin manda un siman kaba tur meinta shetor. Dios a mustra nos pa nos bin tur meinta shetor anto pa enkurashá e pueblo. E pueblo fe meinta anto tur esunnan ku ta drumí pa ministrá den e spiritu di nan ku ta drumí pa ora nan lanta den e presensia. Amen. Anto ami djaweps, djaweps bo ta haña ami meinta asin'aki anto ochor bo ta haña mi kasá tambe. Gloria na Dios! Haleluya! Santo Dios. Sí, Señor. Gloria, aleluya. Bendiciona. Gloria, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Date que tremendo botar Dios. Date que tremendo botar. Nos turco ta junto. Ahora que nos turco ta en un acuerdo. Nos turco ta en presencia. Un acuerdo. Bijbel ta papia den boek di Efesios. Un akuerdo. Un akuerdo, nada no por para kontra dje. Den un akuerdo, nos tur a wòrdu ki huntu den un akuerdo di orashon, tendendo adorashon, papia ku Dios den mente aki, promé ku hasi tur kos, nada, nada no por bini para den e direkshon. Nos ta basha tur strongholds abou, e hòmber grandi ku ta buska moda di stroba bida, nos ta mar'é. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, Nos ta mara e spiritu malunan aki bou nan i da lo ser mará den shelu. I pa bo laga bo Spiritu Santu guia, guia tur, guia tur. Tur mi rumannan guia nan den nomber di Yeshua, aleluya, gloria na Dios. Awe ta kandela, awe Dios ta tremendo, awe Delft ta na kandela, awe Delft tur mi rumannan otro un stad. Pero Delft tambe, pasobra ta den Delft nos ta aki nan, algu tin ku sosodé den Delft. Aleluya! Henter Hulanda. Ah, Benita Luli, Benita, gloria na Dios. Benita, fe ta bin dor di tende palabra di Dios. Fe na momento ki basa bo mes disponibel pa Dios ministra den bo kas, den bo bida, den mente aki. Ora ku ta Alfa i Omega, nada por drenta den e dia mas. Ba claim e dia na Dios. Den nomber di Yeshua Mashiach mi ta trese Benita den bo trono di gracia, Señor. E pas lo reina den su kas, su yunan, su kasá, tur su ser kerinan lo risibi e gloria ku ta manifestá i sali for di Betina. Den e nomber di Yeshua, aleluya. Risibi bendishon i lo bo ta un dia bendishoná awe, Benita. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Aleluya, Tata Santo, danki Señor. Oh Dios, gloria na Dios, aleluya. Santo, oh Tata Santo, aleluya. Bendiciona bo ta mi Señor. Bendiciona bo ta mi Dios, deme inta aki. Laga bo gloria, bo poder manifestá den kada un kas den mente aki. Tata, bo palabra no ta bai bin bashí, algu mester sosodé. Bo palabra ta yen poder, bo palabra hasi ami liber, bo palabra hasi hopi hende liber, bo palabra ta un zwart di dos banda. Den e nòmber di Yeshua algu tin ku sosodé awe mente aki, den djaweps aki, djaweps djesinku di ougùstus. Bendishoná! Aleluya! Tata kada ruman, kada un ser kerido ku ta den hospital, mi ta trese dilanti bo trono atrobe, kada un ser kerido den hospital, kada un ser kerido sintá òf drumí ku doló, Tata laga na e momento ki Señor o Dios nan a risibí nan sanashon i mi ta deklará sanashon den bida di tur. Kada un mama, kada un verdriet den kada kas den e nòmber di Yeshua. Aleluya! Den e nòmber di Yeshua nan lo risibí lokual ku bo tin pa nan, Señor. Tata Santu, den e nòmber di Yeshua, ki bon bo ta, Dios. Ki bon bo ta, Señor, aleluya. Ki bon bo ta, mi Dios, aleluya. Alabansa na bo nòmber, mi Señor. Oh, Dios. Tata Santu, den e nòmber di Yeshua. Aleluya. Gloria na Dios. E santo ria baba sete. Aleluya. Yes. Yes. Bora ba senti alaba santa. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor. Stima bo danki, Señor. Danki pa kada un oyente. Danki pa kada un ku ta kinan, Señor, oh Dios. Al, al, alga sosede, alga sosede, Señor, oh Dios. Oh, Tata Santo, danki mi Señor. Alaba Santa, aleluya. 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 Tin un fayo técnico aki laga mi wak e. Ah, un fayo técnico e ta ese pasobra e laptop e muziek tin ku bin djaki. Un momento sin ki mi rumannan tur. Ate. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, asina ki nos a sigui. Aleluya. Aleluya. Mi tin ku bini den e box. Gloria na Dios. Kon. Hello. Dikon ta bai dushi? Haleluya. Gloria na Dios. Hale, alabansa na bo nomber. Mm. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Danki mi Dios pa permití nos drenta ku gradisimentu, pa drenta den bo palasio ku alabansa, pa rekonosé ku bo ta Dios. Kon ta bai? Kon ta bai mas aki? Santo bo ta, Señor. Tin algo, un fayo técnico aki nan? Santo bo ta, Señor. Santo bo ta. Danki pa permiti mi drenta den bo presencia. Ku alabansa, ku gratitud mi ta drenta. Aleluya, gloria na Dios. Santo Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki Dios, aleluya. Danki mi Señor. Gloria na Dios den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, mi te llamo Dios, danki pa e momento que e candela sende aki, Señor Dios. E candela consumidor den mente aki. Te llamo Dios, danki. Oh, Tata Santo, aleluya. Bendiciona bo ta den mente y cada un cu a recibi cosnan bon di nos di bo, Señor, oh Dios. Aleluya. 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 Nos ta lanta contra e enemigo cu ta busca modo di buta cu e music no ke toca den nomber di Jesus. Danki Señor. Gloria na Dios, Gilbert. Lo cual cu Dios haci den bida, den mi bida, mi ta contento di hopi, mi ta hopi hende no ta comprende, pero esaki ta Dios. Esaki Gilbert, esaki ta Dios. Ta p'esei mi ta reza semper pa tur hende di Groningen, tur mi conocinan, ora bo no, laatste mi ta na tur hende, Adamus cu Cecilia ta biba den mi oracion. Gloria na Dios, Gilbert. Aleluya. Ank, ha mi ruman Ank, Dios bendiciona bo Ank. Gloria na Dios, Ank. Awe den momento ki Dios den mainta ki. Anto nos ta trese nos ruman stimá ant dilanti di bo trono di grasia, Señor, o Dios. Kada un kos, kada un momento, kada un situashon difísil ku a bini riba dje, na e momento ki, Señor, e outoridat di Kristu Hesus, nos ta lanta kuné pa nan depart. Oh, den momento ki, oh, mi hermana Ank, bo ta risibi e pas di Señor den bo kas, den bo kurason. Tata tur tur tristesa den momento ki tata tur tristesa tur situacion dificil oh Dios bo conoce Señor e ruman cu su corazon bo sa ken e ta tata tata den e nomber di Yeshua Mashiach den momento ki Señor oh Dios an lo ricibi su paz den su corazon den su cas tata tata bo conoce bo sa di unda el a bin bo sa ken e ta mi Dios den momento ki Señor oh Tata Santo Nos ta bendi, bo ta bendishoná, Señor, o Dios. Bo ta bendishoná, Señor, o Dios, pasobra an a risibí e pas den su kas. Tata, pa e, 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 pa, pa, pa bo duna e forsa, Señor, o Dios, pa e lokualnan tur, Señor, o Dios, ku bo tin den bo, den bo, de, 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 den bo magazina, Señor, o Dios. Laga nan lòs, Señor. Tata fe ora, Señor, o Dios, fe ora anka a su mes disponibel pa ne momento ki Señor e bini den presencia, Señor Dios. O Tata, e palabra di bo no ta bai bin bashi. Laga algo nobo sosode den su bida. Laga cosnan nobo bini den su bida, Señor. Laga e cuminsa sinta y realisa, Señor, o Dios, bida tin cu sigui, Señor, o Dios. Den e nomber di Yeshua, Señor, o Dios, nos ta declara pas di Señor den e cas. Nos ta deseá pas di Señor den tur su ser kerí, den an su nietunan, su yunan, tur su ser kerínan lo risibí e bendishon ku lo sali for e an su bida, Señor. Den e nòmber di Hesus, awe an lo risibí su pas i su trankilidat. Su dia lo ta bendishoná. Tata, no tin nada, nada, Señor, oh Dios, ku ta mihó ku bo palabra. No tin nada, nada ku lo riku ku lo bin, Señor, oh Dios, ku lo stroba bo palabra di manifestá den kas di kada di kada un kas, den kada kada kurason, Señor, oh Dios. Abo lo put planta bo mes den nan kurason manera ta para skibí den buki Ezekiel 36, 26, ku abo, Dios, Lo cambia curason duro, bo ta curason moli yen Spiritu Santo, ta bo tin cu bebe den Señor, oh Dios. Oh Tata, danki Señor. Danki mi Dios, oh Dios, pa cada ruman, cada un oyente. Danki pa Ank, Señor, oh Dios, pa e ta recibi e paz y e tranquilidad. Y bo gloria lo manifesta den su bida. Bo gloria lo, lo fortalece. Danki pa forsa di bo, Señor, oh Dios, ku el lo risibí den su bida den nomber di Yeshua. Danki pa Gilbert Cecilia tambe, oh Dios, pa e famia Cecilia ku damas kompleto, ku tur lokual nan por lo risibí for di e fe Chavez, Señor, pasobra fe ta bin dor di tende palabra di bo i manera bo ta bisa, Señor, oh Dios, kaminda un kombertí, Señor, henter famia tin ku kombertí pa e kas ta bendishoná. I awe mi ta deklará. Bendishon den kas di kada un ruman, kada un oyente ku ta wòrdu aki huntu den un akuerdo, manera Dios ta bisa den buki Efesionan, un akuerdo, unidat n'e kurpa ta hopi poderoso. Ora Kristu bini bèk, e tin bin buska su kurpa ka sirbié den spiritu di bèrdat. Anto ora nos ta uní huntu, su gloria ta manifestá. Aleluya! Tata Santu, rumannan, boso a haña un beki ocho or, mi kasá mes ta bini. Kandela di Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santu, bendishoná bo ta, Dios. Aleluya, gloria na Dios. Tata, ministrá na bo pueblo den mente aki. Ministrá na bo pueblo den mente aki, Señor. Tata, un tin mas riba bo, Señor. Abo ta Dios Todopoderoso. Lokual ku abo por hasi, hende no por hasi. Bo man ta yega, mi man no por yega. Ta p'esei kada un ku ta den sintonia, ku ta huntu den un akuerdo awor ki orashon na Señor nos Dios, nan lo risibí e kosnan poderoso ku bo tin awe. Pasobra nan dia ta di claim kaba na abo. Pasobra bo bai nan dilanti. Fe ora nan lanta mainta den bo presensia, e dia ta di claim kompleto, pasobra bo ta e Alfa i Omega, e komienso i final. Nada no por drenta dertussen. Laga nan pianan hiba nan kaminda pa glorifiká bo nòmber i kaminda tin pas i bendishon ku lo sali for di nan di lokual ku nan risibí den mainta aki. Den e nòmber di Hesus. O Dios! Aleluya! Tata Santu, danki Señor. Danki mi Dios, aleluya. Danki mi Señor, aleluya. O Dios, o den bo presencia. Santo Dios, aleluya. Aki nan mi ke ta den bo presencia. Sí, Señor. Aleluya. Den bo presencia nos ke ta, Señor. Nos ke biba den bo presencia, mi Dios. Aleluya. Santo Dios, sí, Señor. Oh, Tata. Aleluya. Aleluya. Den bo presencia nos ke ta awor aki, Señor. Aki nan nos tur ke ta. Bendiciona ta e stad Delft. Bendiciona ta Hulanda completo. Hunto cu bo por ta, no tin diferencia. Pero Dios ta tremendo. Dios, Dios ta manifesta tremendo. Aleluya. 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 Sí, Señor. Danki, mi Dios. Danki, mi Señor. Aleluya. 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 Aleluya, Santo Rebecilla Taraba, Santo Dios. Oh, se tira la basa. Se tira la basa. Se tira la basa. Oh, todo día baba, se terebe. Danki mi Dios, aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Mensahero di Cristo, Dios bendicionabo mi ruman. Mensahero di Cristo, ne momento ki fere bo mester disponibel y ba bin den e presencia di Dios hunto cu nos tur cu den un acuerdo awor aki, algo tremendo lo sosode. Pasobra bo a claim e dia caba. Kompleto, Dios ta Alfa i Omega. Nada por drenta dertussen. Pero bo bin den presensia momento aki, bendishoná lo bo ta. Pasobra kaminda bo pia nan loke ya bo ta kaminda tin presentashon di Dios so. Kaminda su gloria por manifestá. Mi ruman, risibí risibí e bendishon di Dios den bo kas i e pas, shalom, ta den bo kas. Lo bo tin un dia bendishoná awe, mi ruman. Gloria na Dios. Keda ki pas. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Santo Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Sí, mi Dios. Santo Dios. Itarabasonto robosoto. Itarabaseteria bababasoto. Cucarabasanto robosoto. Gloria na Dios. De mente que mente aquí. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Tata Santo. Bendicionado. Gloria alaba Santo robosoto. Rebebebebe. Aleluya. Santo. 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 E poder di Dios. Maravilloso. E poder di Dios. Bibu den bo. E palabra bibu den bo. Kora na buki di Revelacion 3:20. Bijbel ta bisa. Hesus yega bati na e porta. Be drenta sena ku bo. Bo tin oportunidat den mente ke atrobe. Laga e drenta tuma su posishon den bo kas, den bo situashon. Pasobra mira kaba tur e ainan promé bo no ta tin Hesus. E kosnan a kana ups and down. Pero awor ki bo tin ku buta Hesus den bo bida pa e kos kana kompleto, pa e kos kana den bèrdat. Pasobra e bèrdat ta hasi bo liber. E ta e lus, e ta e kaminda, e ta e bida. E ta hasi bo liber. Gloria na Dios! Anto e ta e Spiritu Santu, e ta Dios mes. No lubida, den buki, den buki Johannes, buki di Juan uno ta bisa, Di prinsipio mi ta tei, mi tabata ku Dios, mi ta Dios, mi tabata den prinsipio kuné. Nada, nada no eksistí ku ta vida dje. Awe mi ke bisa bo, e mes ta tur kos. Permitié biba den bo. Lant'é, e ta derá porta, porta bo bat sòp ñai pasá. Bo no a hasi nada mas, e ta di sak. Hasi lesa bo Bijbel, hasi bo orashon, lanta e Hesus den bo, p'e tuma su kas bèk. Pasobra no ta di bo e ta. E tèmpel, bo kurpu no ta di bo, ta di dje. Lag'é bira doño di dje bèk, pa bo tin éksito, pa bo gana den den prosperidat. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Awor ku nos a nos a draga over na mi kasá, mi kasá ta bini, mi kasá ta bini, ah, ami bai e palabra di dia di sabi. Gloria na Dios. E salmo palabra di dia. Gloria na Dios. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Santo ta. Poderoso e ta. Amen, amen. Ya. Mm. Oh, sí, Señor. Oh, Dios. Oh, Santo. Oh, Dios. Nos mester di bo. Oh sí, mi Dios. Oh, mi Señor. Nos tin mester. Laga nos alsa nos mannan felismente, aleluya. Oh Spiritu Santu, aleluya. Poder di bo kandela, mi Dios. Oh sí, alsa bo man lag'el e move. Oh. O Spiritu Santu, bo poder den nos mente. Lag'El move den e atmósfera. E ta kambiando, e atmósfera a kambia kaba. Shelunan ta abrí. Oh Dios! Lag'El move. Move. Lag'El move. Mi Dios, nos ke bo move. Oh Dios Altísimo, Rei di reinan, e Dios bibu, e Dios poderoso, e sanador, e libertador, e redentor, nos ke bo move. Oh, lag'é, lag'é move. Kosnan grandi e ke hasi den kada un di nos su bida. E piedra pisá dilanti e kurasonnan e ta kit'é awe. Nos a bini pa kita kosnan awe. Nos a bini pa kita kosnan awe. Bo ta kla paso kosnan ta bai wòrdu kitá. Kosnan ta bai wòrdu kitá. Amèn. Ora Dios yama su guereronan aden, un ta pa por nada. Ah, ta pa huntu nos ban kita un par di kos i pone esnan di Dios. Kaminda tin desòrdu awe nos te pone òrdu. Amèn. E òrdu di Dios. E òrdu di Dios. Ha? Disfrutá, disfrutá un ratu e presensia. Kanta, kanta. Dilanti bo postrá. Presentando mi mi por keda restaurá. Paso mi sa bo ta kapas pa hasi esei. Oh Dios ta kapas pa hasi tur lokual ku nos tin mester. Mi ke wòrdu kambiá. Mi ke mas di bo i ménos di mi. Keda den e presensia. Keda einan, ban. Bin yena mi. Yena nos, si Señor. Un bes mas. Yena mi. Un bes mas. Mi ke mi ke basha over. Mi ke mi ke basha over. Alsa bo cup, alsa bo curason, alsa bo mente, alsa bo alma na dje, als'é, als'é. Pe yena e copa. Amen. Hey. Mes mi por mas. Na mi forsa renobá. Na mi forsa renobá. Pa mi por. Awe nos te keda restaurá, amén. Awe, awe te momento, un entrega completo, un entrega total. Entregá, entregá. E saku bieu tin ku wòrdu bentá afó pa e saku nobo drenta i risibí biña nobo aden. Kosnan nobo, temporada nobo nos ta den. Bis'é, Mi ke mas di bo.